Aden man Fatima, materon aken reka. Mata ka na napteron aken reka. Ino oto, Umi? Ino ba den o ba ako ba den magaberod? Simbag ako nga man sa mapiya, pagiyo ka o di. Giyanan i mapipikir ka pekapiya rktano a pagiyo ako. O mapipiya mambo a ginawa nga san. Oway, insha Allah na pekapiya rktano den aya. Ago giya na para reka, para sa kapakapasad ka. Ago para makowa nga so masisinganin ka, aden a tademan ka raken. Na Umi na asar a mbaling ka bo, Umi, ka makapasad ako. Ka an aken seka mambo kasokli ago katabangan aken seka, Umi, ka makapasad ako den klas. Makakowa ako on sa galebek aken. Na oway, wata ko lay. Wata aken na dowa bo gawii imanto na pelalakaw ako den. Umi, na sii na magaan. Andamanaya na giyoto i kiyapasad aken ko passport aken. Na oway, Umi. Giya kangganat aken na kawat aken seka den. Na ba nga pabayai a ginawa ngka. So di nga di ka klas na pipiyaan ingka. Ago pipikiran ka na maoobayan ko ngka bo. Na Umi na istiya seka kapikir. Na Umi na istiya ka raken mataw ako. Na Umi. Umi, manga pamaya ginawa nga. Hello, wata aken. Miyatanggap ka so inipadala aken reka? Oway, kataya aya pn kiyakowa. Umi. Hello. Umi. Umi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Taka, ino nga ketong giya walay aken? Ay, do, wata aken, inikadali aken seka tanto. Do, wata ka saya, minawan ako nga sa miyapipira ragon imanto ka pemakaoma, kay kambelian ako nga. Pamakineg ako nga man a den Fatima, kena ba ako kiyaorami sa abroad. Di, awa ka saya, di aken tomo o ba aken pekilay giyanan a bontal ka, da inak na taga ka lago bokeg. Mapipiya den man a ginawa aken ba piya ka di miyaling. Tayo mamaya, ha? Ah, sige, sige. Oo, nandito yung ano, teacher ko. Sige, sige. Bye-bye. Na, opo, kumusta? Kumusta na yung na-share mo dati about sa mother? Okay na ba kayo? Balita ko, dumating na daw siya. Suhaila, nandito na siya. Daw sa principal, yung sa akin ni boss ka na bilang isang mother, natambak ka sa kay mother nga. Oway, katawan tano nga malas ka niyan kay kuwan, pagkukulang, dito ba, for how many years na, na contact iyo, tawag, text ka na din. Pero that doesn't mean, dito di pag, ganun mo na lang siya ito. Kasi na, malaw ka kadusan uli. Na man concern ako ka as your boss. Na ba tano sii bo magkakatrabaho, but then, bilang isang ina na rin, pamangikasal ko loks ka. Tanggap na skaniyan ko man, tanggap na so perla na skaniyan kaya pag-isip-isipan na kuwan. Bigyan din ko niya so na, umiyak ko skaniyan. Na, kaduwa na, skami bo i di bayo. Ito, kuwan. Osto, osto, pure na, mapiya na, madidi kami a pamikiran ka. So kasndit na sa oriyan. Muna ino di nga na ina. Kawag ka. So kasorga na ka na, ano ka pn mano? Oto na, tama di ka mapangaroma na, katawan ka anda, so kasorga ka na, si Buko. Pamangni ka sa rila. Pakabalingan sa walay. Steve has done it again. Na giyoto. Wala problema nga na. Ay, bisa mo. Kana sa like. Okay, goodbye, class. Goodbye, ma'am. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fatima, ska bs anan. Pasi, taros ka. Panik ka. Wai, Bapa. Ontod ka. Bapa, miyakineg akn a sii rkano ko mbaling si Umi. Anda skaniyan? Di ka khatkawi, Fatima. Kano oto, Bapa? Si Umi ka na miyatiboy a mindod sa limo o Allah. Miyakapira dn i gawii na go pn miyapasad so pito gawii niyan. Inggilay kami sa okit i kabolongi ko sakit iyan. Rami gami miyawit sa ospital na da dn kabolongi ka delikado so sakit iyan. Na da miyalkamatero ka di niyan kabaya o ba ngka katokawi. Adn oto a inibagak iyan a sorat na ska di matao ron matiya. Kataya so inibagak iyan a sorat. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. Khababayaan akn a wata akn a Fatima. O pmbatiyaan ka giya sorat na giya i taros a tiyanggap ako nga paroman a loks ka. A toos a pkhababayaan ako ngka a katokawan ka sa giya sorat so da akn rka matero a miyasowasowa akn a tito a karasayan sa Saudi. A minisabap ko datar dn kapakambitiyarai sa miyakalabi pat ragon. Fatima, miyarasay ako a tanto saya ko manga amo akn. Tanto ako iran a riyasay. Kinowaan ako iran sa cellphone, ago margn so kapakakana iran rakn. Kiyalaboso ako iran saya sa kowarto akn. Wata akn, sabap bo sa kapmbaling akn saya sa ingd kagiya pkhapikir akn a ginawa nga Fatima a kiyatpngan ka so kargn igira da madadangata a pamilya ta. Di nga pipikira a piyabayaan akn ska ko kasisii akn sa Saudi. Fatima, minggigilay ako sa okit a makabaling ako, asar bo a mailay akn ska a di akn ska dn kaawaan paroman, Fatima. Miyakasndit ako sa kiyasong akn sa Saudi, ka saya bo bs kisabap so kapakapmblag ta a dowa, kapakaptolaka a ginawa ta, da akn mapikir piyapiya a na ba bo giya i okit a di ngka kapakapasad. Na o di ako maka-Saudi, miyakabaling ako sabap sa agency akn a kiyatabangan ako iran, Fatima. Pipikira ngka Fatima a pakatetayaan aken a pekebabayaan aken seka. Miyakapiya a ginawa aken sabap sa kiyamasaan aken a miyakowa ngka so kabaya aka a makapasad ka. Pipikira ngka Fatima, bapiya anda ko matatago sa saya ka sa poso aken. Pemangni angka bo den wata aken a karilaan ako i Allah, sabap sa da aken reka katayoda a lokes ka. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I